Аспорт комитет еснагь аиҳабыратә категориа иаҵанакуа аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи русура ҳаҭыр ақәҵаны иазнеиуеит. Убас зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәа ҳәа ахьӡ ҳаракқәа рыхҵан агимнастика азыҟаҵаҩ Валентина Михеевеи аӡсаразы азыҟаҵаҩ Виктор Задорожныи. Мы не всегда, может, всё успеваем, но тем не менее стараемся по возможности, чтобы видеться с вами, общаться с вами. И, учитывая ваши заслуги, учитывая всю ту работу, которую вы выполняли, мы хотим вас поблагодарить. Виктор Дмитри-иԥа Аԥсны диит, абаҩрҵәыреи аспорти афакультет алаиҵара анхиркәша, аӡсаразы азыҟаҵаҩыс аусура далагоит. Иахьа уажәраанӡагьы иус нижьуам, бзиа ибаны даҿуп. 1991 шықәсазы иреиҳау азыҟаҵаратә категориа ианашьан. Уажәы Аҟәа иҳамам аӡсарҭақәа, уи азыҟаҵаҩцәа рус аруадаҩуеит. Валентина Елиа-иԥҳа Михеева Урыстәыла аҵара дҭан, аџьа аветеран, акробатикеи агимнастикеи рзы Аҟәатәи аспортшкол азыҟаҵаҩ, еизылгеит абатут аҟны аԥаразы раԥхьатәи акоманда. Уи Асовет Еидгыла раԥхьатәи аиндаҭлараҟны аԥхьахә ҭыԥқәа зегьы агеит. Қырҭтәыла аспорт еилакқәа изныкымкәа лҵаҩцәа уахь илышьҭырц аҳәара ҟарҵон, аха лара мап рцәылкит. Лааӡамҭацәа еснагь Аԥснытәи акоманда ҳәа ахьӡ аҭаны иқәгылон. 40 шықәса инарзынаԥшуа имҩаԥылгоз лусура иалагӡаны 600-ҩык аспортсменцәа лнапы иҵыҵит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы еиуеиԥшым аиндаҭларақәа рчемпионцәа. 1994 шықәсазы Аҟәа ақалақьтәи администрациа акультура аҟәша инспекторс даҭан. 2000 шықәсазы хатә гәаԥхарала уи аусура нлыжьит. И по детским соревнованиям призовые места. Вся спортшкола была моими грамотами и дипломами. Валентина Михеева Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба аҳамҭа ианалшьеит. За ваши старания и за честность. Аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа аспортсменцәа даҽа ааӡарак рыман, асовет аамҭа иамаз аџьбарара урҭ ирныԥшуеит. Дара рыԥсҭазаараҿы ирбахьоу абзиареи ацәгьареи еиҟароума уҳәаратәы иҟоуп, гәеизҳарасгьы ирымоу акоуп, рџьабаа алҵшәа шамоу анырбо. Ҳара ирзеиӷьаҳшьоит ашықәс рацәеи агәабзиареи.